Reform nimero 1, parlman, demokrasi, de fwa par semenn pandan 10 mwa de lane. Reform nimero 2, Speaker de Lasanble bizin apolitik. Ou pa kapav ena enn dimoun ki form parti de enn parti politik, parski ou gagn sa kalite sistem ki ou pe gagne zordi la, kot tou bafwe ki Speaker de Lasanble pou apolitik. Li kapav enn ex-ziz, li kapav enn ex-mazistra, li kapav enn ex-o fonksioner, li kapav enn dimoun ki travay dan sekter prive, pou ena enn larbit net. Trwaziem, se parlman bizin ena plis transparans. Alor, nou, nou pe propoz pou nou amand Standing Orders, ki enn minis pa reponn kestion. De santenn de kestion ki pa reponn, minis la pou et sanksione si li pa reponn li, e bann kestion ki finn poz li, ke se swa oral e, kouma dir, letan inn fini, pa'nn reponn, ouswa bann written questions, li oblize reponn dan enn dele enn mwa. Nou pou met sa dan Standing Orders. Katriemman, parlman disiplinn, bann depite ek bann minis ki finn order out plis ki trwa fwa par an, zot pa pou gagn peye pandan zot peryod de sispansion. Li pa posib ki ou ena dimoun ki laplipar ditan zot nek res order, zot andeor, apre zot nek pe asize lakaz, pe bez kas lepep. Me li pa posib. Si zot pou azir dan enn fason kot order zot out plis ki trwa fwa, be lerla, sa peryod sispansion la, li pa gagn peye. Seki mo pe rod fer ou konpran, seki ou pa kapav pey enn dimoun res lakaz, sa kou li nek order out, li pa travay, li fer malelve dan parlman an term indisipline. Reform nimero 5, nou pe propoz pou met enn select committee de senk di kote gouvernman, senk kote lopozision, pou finaliz de lalwa extreman inportan. Se finansman parti politik, lalwa lor finansman parti politik, ki ziska ler finn enn joke, e dezieman, lor reform elektoral. Alor, sa de lalwa la, Financing of Political Parties Bill ek le Electoral Reform Bill, li pou bizin et trete par enn select committee ki tre balanse, senk gouvernman, senk lopozision, kouma nouvo eleksion fini, pou met sa an plas. E lerla, zot ena 6 mwa pou finaliz sa de lalwa la, pou amenn sa devan parlman pou fer vot. Reform 6, se the right to recall. Ou gagn drwa rapel enn depite. Si enn depite fane e enn depite pa fer travay ki bizin, li kapav et rapele par lepep. Se lepep ki gagn drwa rapel enn depite ki li'nn met dan parlman kan li'nn fer enn fot grav e li pa pe fer travay ki bizin. Deziem zafer ki nou pe donn lepep enn gran, gran pouvwar, se lor enn referandom a mi manda. Sa se enn deziem zafer, hein, rien a fer avek right to recall sa. Right to recall kan depite fote, fane. Isi, referandom a mi manda, se ki nou pe donn lepep enn pouvwar, 2 zan edmi apre enn eleksion, pou tou bann dimoun Moris kapav vinn dir si pa zot dakor avek fason ki zot depite pe travay, ke se swa de lopozision ou di gouvernman, ki fer online avek teknolozi, pa avek Electoral Commission, li kouma enn sondaz. Trwaziem, pli gran pouvwar ki nou pe donn lepep, vote pou elir le prezidan de la Repiblik Morisienn. Sistem aktiel dan nou konstitision ki bann Angle inn kite inn ale, premie minis nom prezidan, prezidan nom premie minis. Lepep bizin ena sa pouvwar la pou li vote pou enn prezidan de la Repiblik. Li pa bizin nome, li bizin eli par lepep. Me eleksion la, li fer parey kouma ou fer eleksion zeneral, rien n'anpes ki sa zour la, kan dimoun al vote, ou pe vot pou sa trwa depite dan ou sirkonskripsion la, me ou ena enn lot biltin ki ou bizin vote pou enn prezidan de la Repiblik. Li kapav ninport kisannla dan Moris ki anvi postil li kom etan enn kandida pou la prezidans. Prezidan bizin vote e swazi par tou le sitwayin, sitwayenn morisien. Apre de manda kot so lider inn fer premie minis, trwaziem kou kan li pe al dan eleksion, li pa kapav remet mem dimoun. Li pou oblize ena enn sanzman de leadership dan sa parti la. Ki so lavantaz? Se ki ou pe fors bann leadership election dan bann parti politik pou prezerv lademokrasi e pou prezerv ki sak parti politik, li pou bizin ena enn renouvelman de so leadership. Ou pe dir redir nomb de minis de 24 a 20. Ena boukou, boukou kas ki ou pou save si ou fer sa, e 24 dimoun ki pou dan kabinet. Me nou, nou pou met 20 dan kabinet, le gran maximum, parski li travay pli bien, li pli efisian. Imazine, kat minis sou lapey, lor 13 mwa, komie li fer ou par an, miltipliye li par senk, gete sak minis ena senk advisor omwin, pe fini fer ou la enn vintenn advisor, get zot lapey, gete komie li fer. Sak minis ena kat VIPSU, kat VIPSU miltipliye par senk fer 20, gete lor 5 an komie lapey ek so 13em mwa, plis so parti, plis so per diem, et cetera. Nou pa pe eliminn bann minister, nou pe eliminn le nomb de minis. E nou pe reform plizier minister. Ou pe osi dir ki bizin reform nimero 10, redir saler minis par lamwatie. Get sa, nou, nou dakor pou fer li. Me mo pa kone si pa dan laklas politik, bann lezot parti, zot bann dimoun, zot dakor pou fer li. Me nou, nou dakor pou redir saler minis la par lamwatie. Mo pa pe rant dan politik pou fer kas, mwa. Si mo res travay kouma avoka, kouma exper kontab deor, ouswa mo al travay andeor Moris, ouswa mo dan Moris osi, me mo gagn boukou plis kas ki seki enn minis gagne. Nou, nou anvi montre lapopilasion ki nou sinser, nou pe vini pou travay pou lepep, parski ou rant dan politik pou servir lepep, pa pou servi ou. Ki tou dimoun ki vini dan sa kontex, sa eleksion ki pe vini la, kot nou, nou pral prezant kandida, ki sa dimoun la pa enn zwiser. Reform Party, li la pou fer de sort ki popilasion pa et abize. Mwa, mo pa la pou al fer plezir bann dimoun ki inn dan politik e inn anvi fer kas lor latet lepep. E ou ena bann dimoun ki'nn eli de fwa, ziska zot mor, zot pou gagn sa lapey pansion ki pe donn zot la. Sa pansion la, mazinn ou, li unlimited ziska dimoun la mor sa. E ki zordi zot nepli dan politik, zot pe travay lot plas, gro lapey, e de lot kote, lepep pou pey zot ziska zot mor. Enn lexanp konkre, se Nita Deerpalsing, par exanp. Sa bann zafer ki ou trouve dan Moris, sa kantite kas pe pey premie minis, minis, pansion, lot, loto, avi, et cetera, et cetera. Me pena dan lezot pei koumsa. Me nou, nou pou aret sa abi la. Pa kapav kontigne. Reform nimero 12, nou pe aboli sa bann loto avi e osi VIPSU pou bann ex-premie minis, ex-prezidan, ex-vis-prezidan. Get sa, zordi, mo pa kone mwa, enn prezidan, sipa enn vis-prezidan pe vwayaze, so VIPSU ar li. Nek serten mem atak li laba la. Sa pos vis-prezidan la, se enn, Moris pa kapav afford sa zordi. Tro boukou kas pe ale. Lepep trouve ki se enn zafer ki vinn enn zafer siperfli. Reform 13, se nou pe dir eliminn bann gaspiyaz. Nou pou integre 20 para-etatik ek bann state-owned enterprise. Pa pe redir le nomb danplwaye, me le nomb de konsey d'administrasion, le nomb de CEO, le nomb de loto ki zot aste, nomb de duty free cars ki ena. Me ena boukou bann institision ki ou kapav met ansam e nou pou eliminn gaspiyaz. Reform 14, centralized procurement. Kan ou get tou sa bann minister para-etatik la, sakenn ena so procurement department, li pe aste, li pe al fer so prop deal. Bann ordinater, bann lekipman, fotokopiez, latab, sez, et cetera. Nou pou met enn sistem centralized ki tou pou vinn enn sel plas, kot lerla Leta pou gagn pli bon deal e li pou kout boukou mwins. Reform nimero 15, evaliasion ek alokasion gro kontra piblik pou fer an piblik. Be, li pou fer an piblik dan lamezir ou zournalis kapav ale asiste proses la, kouma pe evalie. Me tou enn sistem dabi, enn sistem de favoritism, pou vinn enn sistem de transparans. Best bidder pou gagne, e anplis de sa, nou kapav mem met li online, ki ve dir ou kapav asiz dan ou salon, ou get evaliasion kontra kouma pe fer. Reform 16, Marc, mars, paret-il, an reform 15, parski pe dir pa pou ena okenn kloz konfidansialite. Ou pa kapav kasiet nanye. Si enn dimoun inn anvi gagn kontra de Leta, li obligatwarman, li bizin aksepte ki pou ena enn transparans e ki pa pou ena kloz de konfidansialite. Tro souvan o parlman, ou trouve, non, sa pa pou kapav reponn parski ena enn kloz konfidansialite. Mem si ou pran kontra Agalega, ou gete, zot dir ou konfidansialite, pa kapav dir. Ar nou, non, ar nou pa pou ena okenn kloz konfidansialite dan okenn kontra piblik. Enn proze koumans lor 1.5 miliar, li fini lor 5 miliar. Get metro la mem. Zot pa pe dir ou nanye. Enn proze ti dir ou 18 miliar, e pe dir ou koumsa ki pa pou ena variasion, zordi fini ariv 42 miliar, e pe kontigne. Me bizin kapav lepep trouve ki ena, ki pena. Ou ena anvi dir lor Leta morisien, li pou bizin ki lepep morisien okouran de kontra ki'nn signe. Det piblik, reform nimero 17, nou pe reintrodwir sa plafon ki Jugnauth inn tire la. Sa, se telman iresponsab de sa par. Normalman, li 65% de seki ou pei kapav prodwir. Ou pa gagn drwa pran det plis ki 65% ou prodwi interyer brit, ou gross domestic product. Me li ki li'nn fer, li'nn tir sa dan Covid, li gagn enn lokazion, enn bahana, enn leskiz, li'nn tir sa ki li kapav komet det blan. Ase ena det pe kasiet dan bann konpagni kouma Metro Express Limited, SBM Infrastructure Limited. Me kan ou pe gete, ou'nn depas 500 miliar roupi de det. Fiscal Responsibility Act, Reform Party ti vinn dir sa depi 2017, ena bann literatir ki nou'nn pibliye lor la, ena dat tou lor la. Ofet, seki pe arive, Fiscal Responsibility Act pou protez larzan kontribiab. Ki ve dir ki ou pa kapav nek depanse, alor dir ou pe pas enn bidze, ou pa kapav nek vinn dir, mo pou al fer tel zafer, mo pou al fer tel zafer, mo pou al fer tel zafer. Ou bizin accountable lor seki ou pe depanse. Mem zafer, kan ou trouv reform 19, nou pe dir, nou pou amann Standing Orders, apre bidze, minis de finans, li pou oblize reponn a enn select committee du parlement, ki konsiste de depite lopozision e gouvernman, lor tou seki apel reveni gouvernman, depans gouvernman, det piblik, e sirtou bann special funds dan ki zot al kasiet kas pou zot servi apre kan eleksion vinn pre. Tou sa la pou vinn transparan, nou protez larzan kontribiab. Ou pa kapav dir mwa Rivière des Anguilles Dam pou kout 3 miliar dan enn bidze, apre dan lot bidze li vinn 9 miliar. Ou pa kapav dir mwa ou pou al fer lakaz NSDL 12 miliar, kot lakaz la zordi? Get dan sak bidze, sak kou ena, sa, zame inn depans kas pou ale pou al fer kwakeseswa an term komie lakaz inn monte. Me tou sa bizin vinn reponn devan enn select committee parlman. Mem enn premie minis, mem enn minis finans, li bizin redevab anver le parlman. La kot parlman gagn valer. Parski zordi la premie minis la, li fer tou, minis finans la fer seki li anvi, dir ou tou bon, feel good factor. Tou dimoun pe feel bad, li, li pe feel good. Ou pe dir met lalwa pou protez rezerv Labank Santral, koumsa bann politisien ki o pouvwar, zot pa kapav dilapid kas piblik e kan inn fini pena kas, met lame dan kof Labank Santral, kouma dir pou zot papa, sa mo dir bann bilawann, zot bilao, zot fini rezerv pei la. Me bizin sov nou roupi. Zordi, 1 dolar 47 roupi. Zordi, 1 ero 50 roupi. Si kontigne koumsa, pei la fini net. Parski tou nou inportasion vinn boukou pli ser. Akoz sa, dimoun pey ser dan laboutik. Mo explik dimoun kifer kan pran kas dan Labank Santral, kan pe tir otan rezerv, kifer ou ki pou al pey pli ser dan laboutik pou sa. Wi. Get lintere fer. Depi 7 mwa, mo ti fini explike kouma repo rate pou monte, kouma sa pou afekte disposable income bann dimoun, kouma dimoun pou vinn pli mizer ankor. E la, zordi, kan ou pe trouv linflasion dan kote, lintere pe monte de lot kote, me roupi pe kontign grene, ki ve dir ki pri pou kontign monte dan laboutik, e li vinn enn iperinflasion. Reform 21, nou pe kre enn nouvo Serious Fraud Office pou ki li kapav fer bann public hearing. E dan sa, dan lalwa ICAC, ICAC zame inn servi public hearing la. ICAC se enn masinn a lave pou protez bann dimoun ki pros ar gouvernman lor bann lanket ki li pe fer, e ou pe trouv li toulezour. Li pa ti ena lafer Kistnen, boukou dimoun pa ti konn Niti Silek, pa ti konn Bo Digital, pa ti konn AV Technoworld. Me tou sa bann kontra ki'nn done koumsa o depan de kontribiab ki pe kokin kas dimoun, mwa mo apel sa kokin kas dimoun, sa bann kontra la, pou bizin vinn reponn piblikman lor la. Me li pou fer enn lanket an piblik, seki ve dir ki tou zournalis kapav al asize, li ena tou so pouvwar legal. Ou kone, zordi dan Moris pena enn definision mem de lafrod, ou kone sa? Nou kod kriminel, li dat depi 1868, ou ena bann ofans kouma larceny, embezzlement, swindling, et cetera. Me frod, parey kouma dan bann lezot pei, get Langleter depi 2006, li ena Fraud Act. Me ou oblize ena enn definision ki ve dir frod dan Moris. Si ou dimann enn dimoun, be legalman ki ve dir frod? Pa'nn defini okenn par sa. Aster ou get li an fonksion tou bann nouvo tip de frod kokin ki pe deroule, ena boukou bann krim ki fer atraver internet, ena enn pake ki pe fer aster avek itilizasion teknolozi osi. Me ou bizin avanse. Zordi tou sa bann voler la pe gagn sape, bann koronpi, bann froder pe gagn sape parski le kad legal pa apropriye e osi ki bann institision pe cover up. Me nou, nou pe vinn fer tou transparan. Public hearings, nouvo Serious Fraud Office. Reform 22, mo pe koz unexplained wealth, lalwa ki mo ti fer pase dan parlman e ki ti amann konstitision pou mete lor rezidans bann politisien ki pou azoute ladan, ek bann politically exposed persons. Ki ve dir ki li pou anglob tou sa bann gro gro lakaz ki ou trouv inn monte Angus Road ki pa kapav explike o bout di mond, Zardin Dana, labaliz Marina. Ou bizin dir dimoun la, be amenn ou tax return. Nou get enn kou konbien ou income ete pandan sa bann dernie lane la. Li pa difisil. Lerla azout tou so income, parey kouma MRA pe fer tou dimoun dan Moris la. Be aster sa unexplained la, li pa amenn ou tax return, gete konbien kas rantre, get tou bann depans, gete ki ou'nn aste kouma bien imobilie. E lerla pou dimann ou, be kot ou gagn kas ou al aste sa, parski ou income tan, ou bann depans tan, ala tan kas reste, be ou'nn pran loan, ki ou'nn fer? Kot kas la sorti? Eski li kapav explain, li kapav unexplain? Mwa, mo pe dir ou dan sa gouvernman la, enn pake dimoun ena wealth pa unexplained, unexplainable. Zot tou pou bizin rann kont. Zour reform parti laba, wi. Zour met Roshi Bhadain premie minis Moris, zot tou pou bizin rann kont. Parski lepep so kas sa. Dimoun ki pe pas mizer. Sa mama ki pa pe kapav aste dile pou so zanfan la, pa pe kapav aste sereal zordi la. Se so kas sa. Reform 23, enn Whistleblowers Act, nou pou ankouraz boukou denonsiasion magouy, frod dan sekter piblik ek prive, e nou pou introdwir enn reward system. Si li enn whistleblower ki vini pou vinn montre exakteman seki inn arive e li fer Leta save kas kontribiab ki ti pe kokin, iminite, plis li pou gagn reward pou sa. Reform nimero 24, mo dir ou vit vit, se Access to Information Act. Tou dimoun inn koz freedom of information, nou, nou pa pe apel sa freedom, se pa freedom sa, se enn access to information. Tou sitwayin kapav gagn drwa a linformasion, li partisip dan lademokrasi. Si dime ou al enn interview, ou pa'nn resi gagn job la, ou gagn drwa ekrir pou dimande. Enn kontra, ou gagn drwa ekrir pou dimande. Fer li vinn pli demokratik, boukou pli transparan, les le sitwayin partisip dan lademokrasi. Access to Information Act. Reform nimero 25, abolision sistem provisional charge. Sa sistem de charge provizwar la, se enn sistem abizif ki pe servi an se moman. Pa pli lontan ki semenn dernier, nou finn trouve ki ena enn va-et-vient dan lakour, amenn enn dimoun, ou pas li devan mazistra, li gagn kosion, swa si li pa kapav pey kosion, li al lor rimann. Sa sistem la, li date de 1960. Ti ena seki nou apel lager rasial. Alor, pou kapav met enn fin sa lager la, nou ti pou inplimant sa charge provizwar la. E la, nou pe trouve telman abizif ki bizin met enn fin. Nou pe vinn met an plas enn nouvo sistem, Police and Criminal Evidence Bill, ki nou apel PACE. Sa sistem la, li deza fini koumans fer so prev dan bann pei kouma an Angleter. Si enn dimoun inn komet enn ofans, ouswa lapolis bizin fer enn lanket, be nou amenn li e nou koumans gete si pa ena prev. Si ou ena prev, ou charge li. Si ou pa ankor gagn ase prev, me ou met enn kondision li, ou dir li koumsa ou pa gagn drwa kit pei, ou bizin pas stasion, me ou pa met de charge provizwar la, parski sa li blok li. E di moman ki li gagn ase prev, lerla li met sa charge. Reform 26. Nou bann stasion lapolis, nou ena enn santenn dan nou lil, sa zot date de ler kolonial. Ena boukou plas, nou trouv zot, zot ankor an pier. Boukou dimoun zot plegne, kan zot al dan enn stasion, ou trouve ki pena sez, bann sofa la inn kase, bebet partou. Ena mem plegne, polisie pe plegne, pe dir ou ena pinez. Alor sa, nou an 2023, finn ariv ler pou ki nou renov tou nou bann stasion lapolis. Deziem pwin, nou bizin informatiz nou bann stasion lapolis. Eski a ler kot nou pe viv, ou panse, kan ou al donn enn statement dan stasion, nou ankor pe pran statement lor papie? Ebien, souvan mo trouv bann avoka ki la, ki abitie asiste bann dimoun, nou ankor pe servi papie karbonn. Lerla, polisie la, li bizin al dan lakour, ki li al fer, li al lir. Bien souvan, papie karbonn la bouze. Parti pli inportan dan sa statement la, li rate. Kan li al lir dan lakour, perdi kes. Alor nou, nou pe dir nou pe moderniz nou bann stasion osi. Ena bann stasion kot nou ena bann kamera, me pa partou. Lerla ou tann dir ena britalite polisier. Me nou, nou pe met bann kamera dan lansint de la stasion lapolis. Li bizin partou la. E sa, li pou protez e le polisie, kot pa pou kapav met enn kes kont li, e osi lapersonn ki akize, ki vinn dan stasion. Meritokrasi. Alor, si ou bizin enn promosion dan lapolis, enn dimoun, enn polisie, li bizin vinn serzan, eski ou bizin enn pros avek enn politisien pou gagn promosion? Reform Party, nou touzour pronn lameritokrasi. Si ou reisi enn lexame e si ou merit gagn ou promosion, ou pou gagn li normalman. Ou pa bizin al met lake devan laport enn minis. Reform nimero 27. Lontan, enn zanfan, ou al dan lekol, ou dir li, "Be ki metie ou anvi fer?" Laplipar ditan, bann garson dir ou, "Polisie." Azordi, ou al lor lagar, ou trouv zenes pe zour lapolis pe gagn bate. Nou pou bizin redonn sa metie la so valer ki ena. Reform Party pe vini avek enn College of Policing. Pou reisi rant dan sa kolez la, ou pou bizin pas par plizier tes. Premie tes, le polygraph test. Bien souvan, ou al dan lakour, ena lapolis vini, pe koz manti. Dernierman, dan lakour Moka, ti ariv sa bien souvan. Sa metie la, ou pa gagn drwa koz manti sa. Bizin vini avek enn laverite, kot tou dimoun santi zot an sekirite. E osi, enn psychosocial test. Polisie, li gagn zafer avek le piblik. Savedir, li bizin konn koze piblik. Li manie bann zarm. Bien souvan, nou pe tann bann lapolis pe swiside. E sa, li tre inportan, sa socio test. Pandan sa 18 mwa de formasion la, li pou pas par plizier tes. Li pou osi aprann bann lalwa, kouma pou koze dimoun. Apre sa 18 mwa la, li pou ena enn sistem de mentoring. Setadir pandan 6 mwa, li pou ena enn tutor. Sa tutor la, se enn polisie de lexperyans, kot li pou montre sa zenn polisie travay. Se enn metie a risk, kot li gagn zafer avek plizier voler, violer, tou kalite dimoun. Nou, nou pe propoz enn lasirans medikal a tou nou bann polisie. Reform Party dir bann polisie bizin secure dan sa pei la. Reform nimero 28. Nou kod penal, li, se enn lalwa ki dat de 1868. Li fer plis ki 150 an. Nou pou bizin amenn enn amannman a nou kod penal. Aster la, nou ena bann nouvo sistem de krim ki pase lor le rezo sosio, dan le web. Me nou kod penal, li pa cater pou sa. E la, nou pe dir nou pou amenn amannman avek sa kod penal la, pou ki nou donn plis sekirite nou bann sitwayin. E osi, nou pou introdwir seki nou apel bann lalwa lor bann krim fizik e osi bann tortir ki pe fer sir bann fam, bann zanfan e osi bann zanimo, parski bien souvan nou tann sa bann krim la. Reform Party pou amenn bann lalwa bien sever pou nou aret sa dominer la. Reform 29, se pou protez nou bann travayer. Nou pe met an plas enn Independent Disciplinary Board, sa pou amenn plis de lindepandans e sirtou kan nou pou koz lor bann zafer disipliner. Nou kone kouma sa pase lor bann board disipliner. Se lanplwayer ki pey le chairman. Nou pe met 300 de Independent Disciplinary Board dan trwa rezion. Enn a Port-Louis, deziem a Plaines Wilhems e trwaziem dan Rose Belle. Se pou amenn plis de lindepandans, zistis, kan nou ekout bann sarz ki lanplwayer pe mete lor lanplwaye. Reform 30, sertifika moralite. Ou kone ki kalite linzistis ena avek sa zafer moralite la? Pa kapav kontign dan enn pei koumsa. Boukou bann zenn pe gagn extra problem ar sa. Nou, Reform Party, seki nou pe fer, nou pe dir koumsa, parski kan enn zenn fer enn erer, enn ofans miner, 10 an zot pa pou gagn travay. Kouma dir pe sanksionn zot de fwa? Nou pou arete ek sa sistem abizif la. Pou tou bann ofans miner, nou pou revwar lalwa sertifika moralite. E sirtou, tou bann zenn ki fer erer dan zot lavi, ki nou kapav donn zot sans travay e sirtou kapav ed zot pei demin. Reform nimero 34. Zot tou ena enn masinn dan zot lakour, ki li enn motosiklet, ki li enn veikil, ki li enn kamion. Lesans, kan pe rant dan Moris, lesans inn peye 30 roupi at CIF, Cost Insurance Freight, e diesel a 34 roupi. Be komie ou pe pey lesans a lapomp ou? 74,10. Gouvernman pe fer ou kontribie plizier item. Pe fer ou pey doub tax lor sa lesans la, lor sa petrol la. Be nou, nou pe vinn delavan pou tir sa tax 15% la pandan 2 an. Nou pe vinn delavan pou tir sa tax la pou ki ou kapav respire. Bizin les lekonomi fleri. Bizin les biznes grandi aster. Reform nimero 33, bann lapres, bon nouvel pou zot. Avan zot ti pe gagn zot lisans pou 3 an. Malerezman, gouvernman Jugnauth, kan li vinn o pouvwar, li redwir sa 1 an. Nou pe vinn delavan pou retourn zot zot lisans pou 3 an. Sa bann zournalis ki pe fer enn zoli travay la, zot bizin kapav respire, zot bizin gagn sekirite danplwa plis dan zot lie travay. Zot tou kone MBC kouma opere. Nou, nou pe vinn delavan pou aboli sa fee 150 roupi ki zot peye lor zot bil CEB la. Bann kamarad, domine lor domine sa gouvernman la pe fer avek. Pe dir ou ser sintir. Me ou kone a enn serten nivo, kan ou ser sintir, sintir la kapav kase tou sa. Reform nimero 31, se reform sistem MCIB. Sa sistem MCIB la, boukou dimoun inn pran loan, zot inn tann parle de sa MCIB. Me tre sertennman, se enn rapor ki zame zot inn kapav gete. Sa rapor la, nou gagn sa depi Banque de Maurice, ki vinn determine eski ou enn bon peyer ouswa ou enn move peyer. Li fer mansion ladan tou bann det ki ou ena, mem an term lor bann utility bill, setadir ou bil CEB, ou bil Telecom, et cetera. Li vinn definir kantite kart kredi ki ou ena e komie ou dwa lor la. Me ou ki ou pe pran enn loan, zame ou get rapor la. Kouma ou kapav kone, ouswa kouma kapav enn institision vinn definir eski ou enn bon peyer ou pa enn move peyer? Alor nou, nou pe vinn delavan avek plis de transparans e daksesibilite lor sa rapor la, ki enn rapor ki ou sipoze kone, pou ki ou kapav gagn sa rapor la, pou ki ou kapav konsilte sa rapor la e ou kone si sa rapor la, li enn rapor ki mizazour, ki ena tou bann loan ki ou finn fini peye inn reye desi, pou ki ou kapav devan, si ou merite pou gagn loan, ou bizin gagn loan la bien dan enn pli ti dele de tan. Reform nimero 32, apre lepizod ser sintir, inn rod bous nou labous. Liberte dexpresion bann sitwayin. Zordi zour, zot finn tann parle ki lor bann plato Jagdish, lor Top FM, et cetera. Liberte dexpresion inn bafwe. Komie dant nou santi zot vreman lib pou kapav kominike lor sosiete, pou kapav kominike lor bann senn radio, pou kapav met enn komanter lor rezo sosio? Pa santi nou lib ase. Se parski bann lalwa abizif, bann kloz abizif ki sa gouvernman la finn amene. Nou pe propoz pou tir tou sa bann kloz abizif ki ena dan sa lalwa IBA ki la. Nou bizin kapav respire kan nou koze aster. Si ou get rapor World Bank lor seki nou apel relative poverty, kapav ena pou gagn sok. Relative poverty, sey de povrete la, li definir kouma enn fami ki gagn mwins ki 17 700 roupi par mwa. E kan ou get le nonb, ena 35 000 fami a Moris ki amenn mwins ki 17 700 roupi par mwa e tom dan sa kategori de relative poverty la. An term dimoun, li fer ou 135 000 dimoun dan Moris. 135 000 lor 1,2 milion dimoun ki ena, ki dan relative poverty. Me so zanfan, Reform Party dan gouvernman, pa pou dormi vant vid, pa gagn drwa dormi vant vid. Nou pou introdwir enn food voucher pou tou bann households, bann fami ki ena mwins ki 20 000 roupi par mwa. Ena konpagni dan sekter prive inn fer li, hein. Mo krwar, si mo pa tronpe, le group IBL, zot mem ki ena Winners, non? Zot ti pe donn voucher zot bann anplwaye pandan sa peryod la pou al gagn, pou kapav aste manze pou enn sertenn som. Pa kapav enn zanfan lor later mama Moris al dormi vant vid. E pou sela, nou'nn fer le kalkil avek tou bann sif ki nou'nn gete e seki pou bizin depanse, me obligatwarman pou bizin donn enn food voucher pou enn peryod 2 an, ziska tou dimoun, tou fami kapav retabli. Enn dimoun pe res dan Kan Kreol Albion, monn zwenn, li pe dir mwa, li dir mwa, "Bos, 3 mwa pa'nn kapav pey elektrisite," li pe dir mwa, "Mo dwa sipa komie mil roupi." Li dir mwa, "Kouma aster zot koup kouran la, mo pe viv dan nwar." Kan monn al get zot, zot dir mwa, "Non, ou bizin pey det la, plis ou bizin pey reconnection fee, plis ou ena late penalty fee." Li dir mwa, "Kouma zot azout zoure lor mo maler?" Li pena kas pou peye li. Bil domestik, CEB, CWA, nou pou eliminn late penalty fee, connection fee ek reconnection fee pou enn peryod 1 an. Parski ou pa kapav, enn ti biznes, enn dimoun. Ofet, kan nou pe dir nou pe tir sa la, nou pa al depans okenn kas la, ou kone kifer? Parski pou peye, pa ti pou kapav peye mem sa. Me les dimoun la respire, les biznes la remarse. Alor, se larezon ki fer nou pe eliminn sa, pena pou pey late penalty fee, connection fee avek reconnection fee lor bil CEB, CWA. Boukou dimoun gagn malad diabet, gagn kolesterol, gagn tansion, kanser, Parkinson, malad leker, tousala, pa pe kapav aste medsinn. Zot dir ou gagn medsinn dan lopital. Al gete ki medsinn ou gagne laba. E gete kan ou gagn sa bann malad la, ki dokter pe dir ou, ki medsinn ou bizin pran. Aster ena dimoun dir mwa, "Non, me ou kone bann personn aze gagn pansion vieyes. Be akoz sa zot kapav aste." Me ki, dimoun 50 an pa gagn diabet? Dimoun 50 an, 59 an pa pe gagn problem kolesterol, pa pe gagn problem tansion, li kouma li pou aste li? Alor nou pou donn enn medsinn voucher pou tou bann fami ki tous anba 20 000 roupi par mwa, pou ki zot kapav aste zot bann medsinn. Ena loto inn sanz propriyeter 10 kou, selman vann lor papie blan. Enn mezir ki nou pe amene, se pou pey tax lor lanrezistreman lor enn veikil enn sel fwa, pou aret tou sa sistem frod ek papie blan la. Pa kapav 10 kou enn loto vande, 10 kou pey lanrezistreman. Me par kont, pou ena enn transfer, enn administration fee ki pou bizin peye kan sanz propriyeter. Me lanrezistreman pa bizin peye. Pou ena enn lot mezir ki nou pou mete, ki mo pa'nn met li lor slide la, me mo pou explik ou li tre vit. Pou redir le nonb daksidan de larout. Mo krwar nou kas rekor lor road traffic accident. An term par tet dabitan, mo krwar nou dan 10 premie dan lemond. Mo dir, Morisien pa konn kondir. Pou bizin met enn lalwa kot sak veikil, sak loto pou bizin enn kamera divan, enn kamera deryer. E tou dimoun ki'nn fote lor lari, ou pou ena li lor kamera, nou pou met enn server online, ou kapav upload sa lor la. E tou dimoun ki'nn fer bann infraksion de larout, be kapav pourswiv zot. E pou ena prev tou. Lapolis pa bizin fer lanket nanye. Pou ena li la. E sa, li pou anpes boukou bann aksidan de larout. Me sa zafer CSG la, kontribision sosial zeneralize, sa non la mem fos. Kontribision sosial. Me ni enn kontribision, ni enn kontribision sosial, se enn tax. Li pe fer ou pey 3 poursan lor ou lapey, li pe met li dan lakes gouvernman, kouma apel sa? Apel sa kontribision, ou kontribie? Apel li takse. Aster li pe dir ou zeneralize. Ala enn lot mansonz ankor. Kot li zeneralize? Self-employed, antreprener peye, sekter prive peye. Dimoun travay fonksioner dan gouvernman, 80 000 dimoun pa peye. Li pe dir ou pou li donn pansion la ou 65 an. Me pansion la, tou dimoun pou gagne. Me kot li zeneralize? Li pa zeneralize, li parsiel a enn seksion de lapopilasion. Zordi, tou anplwaye bizin pey 1,5 poursan ouswa 3 poursan dapre so lapey, e tou anplwayer bizin pey 3 poursan ou 6 poursan dapre so lapey. Se enn tax. Parski kan li pe koup sa dan ou lapey, li pe met kas la dan lakes gouvernman. Lontan ti ena NPF, fon pansion. Fon pansion, kan ou investi ladan, li pran kas la, li al investi li, li fer larzan rantre, gagn return lor investisman la. Isi pa pe investi sa kas CSG la. Li pe takse ou. Alor, kontribision sosial zeneralize pou aboli par Reform Party. Nepli ena fel, nepli ena fel. Ou pa gagn drwa met enn sistem ki fer dimoun fel. Kifer zanfan fel? Kifer bizin fer li fel? Ou bizin donn sakenn so sans. Ledikasion, se a la baz de tou. Si ou ena pou donn sakenn so sans dan sa pei la, neseserman li pas par nou sistem ledikasion. Me mem zanfan ki al lekol la isi, li dan enn sistem inzis, ariv lor grade 9. Ou kone ki arive, kan enn zanfan fini lor grade 9, alor dir zot fel li, parski zot kontan fel dimoun, li fel. Ki li fer lerla, li pou bizin al fer vokasionel. Zot fer enn interview, ena enn form pou ranpli. Laplipar pa pe resi pase aster, parski zis twa so dimoun ki pe rantre pou al fer vokasionel. Me kan li pa resi pase pou li gagn enn plas pou vokasionel, se pa IVTB. Kot li ale, hein? Kote li ale? Dan lanatir. Li al vann sintetik dan kwin lari. Me ou'nn za trouv enn sistem gouvernman koumsa, kot enn zanfan, kan li fini grade 9, li fel, li pa gagn plas dan IVTB, li fini lamem, li dan lanatir, an 2023. Me pa dide. Reform dan sistem ledikasion pou nou neseserman, seki nou pou fer, se lexame grade 9 pou vinn opsionel. Seki anvi pran lexame, pran, seki pa anvi pran lexame, li kontigne dan Form 4. Nou pe met kat track. University track, ou anvi pran lexame, ou swiv ou university track, ou kapav mintenir lelit, al ou star school, pena problem. Ou drwa. Me si ou pa anvi fer sa, bizin enn general track ki les zanfan la monte, al fer Form 5. Omwin, trwaziem, enn zanfan ena talan, li enn sportif, li enn artis, Bondie donn li sa. Li zwe lagitar bien, lamizik. Me bizin met enn track pou li kapav devlop so talan, pou li vinn enn bon sportif, enn bon artis, enn bon mizisien. Apre grade 9, pou ena sa opsion la. Katriem, entrepreneur track. Ena boukou zenes nou zwenn, li anvi fer biznes. Li anvi mont so ti biznes. Donk, sa montre li kouma fer sa. Depi sa laz la mem, ou montre li kouma fer sa. Dimoun li anvi vinn enn elektrisien, li anvi vinn enn plonbie, li anvi vinn mekanisien, ninport ki souder ki li anvi vini. Li kapav mont so biznes, fer so zafer. Li vinn enn antreprener, li pou anplway dimoun pou ou. Ti ena enn prezidan indien, Abdul Kalam, ki dir ou sa. Dan plas ou donn enn dimoun enn travay, ou donn enn zenes enn loportinite fer biznes, li al rekrit sink dimoun, li donn travay li mem pou ou aster. Lil Moris dozordwi pa kapav. Ena telman dinzistis. Nou koz, par exanp, dan sekter piblik, 3 poursan popilasion zeneral travay dan sekter piblik. Ou trouv sa normal apre 55 an lindepandans? Li pa normal, li pa korek. Nou bizin met enn platform ki ekitab pou tou Morisien. Nou bizin met enn platform ki zis e nou bizin ki sakenn gagn so sans. Nou donn travay. Sistem la kouma dir koler lafis, vinn get dan eleksion, fer mo zanfan gagn travay, fer mo zanfan gagn travay dan gouvernman, ki fer dan gouvernman, parski lerla gagn tifi pou marye, pou gagn lump sum, pou gagn duty free, pou gagn lot, hein? Me sistem la bizin vinn zis ekitab pou zot tou. Alor sistem travay vinn rod ou, nou pe met bann job centers partou dan Moris, 50 job centers. Nou pas enn lalwa ki tou travay ki pou advertise, ke se swa dan le sekter prive ou piblik, li bizin advertise dan National Employment Database. Sa database la, li cascade, li fane dan le 50 job center. Ou nek ena pou sort divan ou laport, dan ou vilaz kot ou ete, ouswa dan lavil kot ou ete, ou ale, ou al fer ou aplikasion, baze lor enn sistem de pwin. E se la kot lameritokrasi rant an plas. Parski si ou'nn fer PSAC, ou ena tan pwin, si ou'nn fer tan pwin, HSC, diplom, gradie, lexperyans dan domenn apropriye, tan pwin, lexperyans, inpe parey kouma dan sistem imigrasion, ou bann dimoun ki trouve kan ou apply, ou ena enn sistem de pwin. Kouma ou rant dan ou job center, ou amenn ou bann sertifika, et cetera. Ou fer ou aplikasion online laba mem, e sa dimoun la pou fasilite ou fer sa. Ou pez take lor computer, ou apply 200, 300 job enn sel kou. E lerla osi ou kapav swazir dan ki domenn ou anvi. Sa skill mismatch la, ou diminie li. E biensir, ou swazir seki remineratif, kot ou gagn plis kas. Me se enn sistem ki aksesib e ki pou amenn lameritokrasi e donn sakenn so sans. Lot zafer ki extrememan inportan, nou pou reintrodwir enn zafer ki apel de cours du soir. Pou bann dimoun ki'nn rate, pa'nn reysi, zot bizin kapav gagn enn deziem sans. E pou sela, nou pou met enn sistem ki donn enn deziem sans bann zenn de 25 an, ki axe lor zot konpetans ki anplwayab. Savedir zot vini, zot swiv enn short term course, e sa donn zot enn posibilite pou koumans enn travay oubien pou koumans enn ti biznes. Bann kour le swar de 18h a 20h, parski petet ki zot deza pe fer enn lot zafer dan zot lavi, e nou pou met li dan sak distrik de lil. Kot pou ena bann biro CAB, tousala, pa bizin al fer enn ta tab laba, sa kapav servi sa pou bann zanfan, pou bann zenn la kapav swiv bann kour di swar. Komiser de polis, Electoral Commissioner, IBA, l'ICTA e mem a la MBC, nou bann institision pa pe fonksione. Nou bann institision va mal. Alatet de nou bann institision, ena bann inkonpetan. Ena bann dimoun ki pa pe kapav zer sa bann institision la korekteman. Reform Party pa dakor avek sa. Reform Party, li pe met an plas Independent Appointments Committee, seleksion e interview gras a Reform Party. Li nepli pou fer par bann politisien aster, bann kamarad. Se Reform Party ki pou amenn Independent Appointment Committee ki pou desid kisannla ki pou al okip sa bann pos la. Sa Independent Appointment Committee la, tou bann seleksion e interview pou pas par sa komite la. Bann pos inportan, li pou zere par enn panel net. Sa panel net la, li pou konstitie de bann ex-o fonksioner, bann ex-ziz e mem bann dimoun ki ena konpetans dan sekter prive, zot osi zot pou form parti de sa panel la. Si nou konpran bien, ou anvi trouv nou bann institision fonksionn korekteman, ou anvi trouv nou bann institision zere par bann dimoun konpetan, se ou devwar kan ou pe al vote, ou vot bann kandida de Reform Party avek kom Premie Minis le lider Roshi Bhadain. Se Reform Party ki pou amenn meritokrasi e konpetans, bann kamarad. Avek Reform Party, ar nou non, nou pe vinn avek enn lalwa avek plis de transparans. Avek sa Public Disclosure Act la, sa lalwa la, li pou permet Leta et plis transparan a tou bann kontra ki li alwe a bann benefisier. Sa lalwa la pou bizin pibliye tou non bann direkter e benefisier de bann lantrepriz a ki bann kontra pe alwe. Avek sa lalwa la, tou bann direkter de bann konpagni pou oblize deklinn zot relasion e zot proksimite avek tou politisien. Nou pa pou ena lepizod Covid bez kas. Kouma zot tou kone isi, pandan Covid, gro gro kontra, gro gro tender inn alwe a bann kamarad lekol, kamarad danfans, ti kopin, ti kopinn, et cetera. E kanmem, la ziska mintnan, gro gro kontra pe alwe a bann ti kamarad, ti kopin, ti kopinn. Nou Reform 44, li konsern bann gran kontra piblik e osi nou pou empower bann PME. 25% de tou bann kontra piblik pou alwe a bann PME. Tou bann gro kontra de Leta, nou pou kas li an plizier peti kontra e sesi pou permet bann PME, petite et moyenne entreprise, osi bien ke bann zenn antreprener, zot kapav anvway zot lof, zot pou benefisie, partisip dan lavansman nou pei, nou lekonomi pou al pli bien, kot sakenn pou gagn so sans. Dan 180 pei, Lil Moris 62e plas, ki ena enn to de swisid de 9,5 pou 100 000 dimoun. Pou enn pei avek 1,3 milion abitan, kamarad, eskiz mwa, 9,5 dimoun pe swiside lor 100 000, li boukou. Nou, le Reform Party, nou pe dir nou bizin prezerv lavi Morisien. Donk, se la ki le Mental Health Act li rant an ze. Se enn lalwa ki pou donn lafasilite, lafasilite dan bann institision skoler, lafasilite dan lemond de lanplwa, a se ki tou dimoun gagn enn swivi. Parski ou kone, avan ki enn dimoun li komet swisid, li pas dan so latet avan afekte li fizikman. Me nou pou aret sa depi dan so latet, nou. Nou pou anpes ki bann dimoun zot gagn bann problem ki pou amenn zot dan bann sitiasion ireparab. E sa, avek sa lalwa la, li pou ed nou osi a redwir to dansiete ek de stres dan lemond di travay. Parski ou kone, avek tou sa problem ki nou pase bann dernie tan la, lockdown, Covid-19, fami pe brize, to divors pe monte, nou pe trouv zis tou, e nou pa pe gagn enn swivi. Le Reform Party, li pou akonpagn zot toulezour de zot lavi, pou asire ki lor zot parkour kotidien, depi zot zanfan ziska zot vinn gran, nou pou akonpagn zot pou asire ki ladan zot korek, e si ladan zot korek, ladan osi zot pou korek, e nou pou kapav al de lavan ver lavenir meyer. Le Reform 47, nou pe vinn met enn etap, enn computer test-based system. Pa gagn traka, kamarad, computer pa pou eklate avek nou, parski nou anvi donn sakenn so sans. Se enn reform ki pe vinn amenn enn sanzman dan le sistem rekritman dan lafonksion piblik. Nou, sa sistem la, li pou permet a se ki tou dimoun fer enn premie tes avan ki pe rant dan lafonksion piblik, avan ki pas a letap interview. Sa premie tes la pou donn enn pwintaz e de la ki nou pou al de lavan, pou al ver enn interview. Sa, se pou redonn sakenn so sans. E parey kouma nou pei enn pei miltikiltirel, dan le sekter piblik osi, nou bizin retrouv sa limaz la laba. Le Anti-Discrimination Bill, se enn lalwa ki pou zero tolerans anver linzistis imenn e pou remet a pie egal tou Morisien ki pe viv lor later Mama Moris. Avek sa lalwa la, nou pou asire ki tou Morisien et proteze de zot bann drwa fondamantal. Donk, kinport ki relizion ou ete, kinport ki kiltir ou ete, kinport ki oriantasion sexiel, nou pou veye a se ki ou drwa li proteze. Parski le Reform Party, li pronn le respe, le respe imin anver tout un chacun. Se sa nou loptik dan le Reform Party, veye a se ki tou dimoun ena zot drwa konstitisionel proteze e ki tou dimoun viv a pie egal pou ki nou kapav viv sosialman an bon term dan nou pei, parski nou viv dan enn pei miltikiltirel. Si nou get otour de nou la, nou tou kominote konfondi, e se sa ki nou pe anvi reprezante. Le reform 48, le work from home. Le work from home, kamarad, se enn reform ki le parti ti propoze depi bien avan. Ti vinn met an avan kouma ekonomikman sa kapav benefisie nou, kouma sa pou diminie konzonksion lor nou larout, evit aksidan, evit plin soz. Me la, le reform, li pe mintenir sa bienfe de work from home la. Nou nouvo sistem pou permet a se ki tou bann paran, bann zenn paran ki ena bann zanfan anba laz de 12 an, gagn omwin enn zour par semenn, par paran pou work from home. E sa ki pou amene, mo koz sa par rapor a bann madam, parski nou koz legalite de zanr, sa pou permet a se ki nou bann misie, omwin enn zour pe res lakaz pou get zanfan, pran zanfan full sarz lor zot bann madam. E pa fini, pou bann zanfan, pou bann paran ki ena bann zanfan ki andikape, ki otreman kapab, le parti pe vinn anons zot ki sa, li pou extend ziska laz de zot mazorite, savedir ziska zot 18 an. Donk nou pa pou kit personn deryer dan le Reform Party. Bangladeshi pe les li vote dan sa pei la, e Morisien, vre patriot ki ne lor sa later la, pa pe les li vote. Li pa normal, vou zot. Li pa normal ditou. Li pa enn sistem ki nou pe al invante. Se enn sistem ki deza inkli dan bann pei ki vreman demokrasi. Kouma, par exanp, enn Franse ki pe travay dan Lil Moris, ena eleksion an Frans, be, li al dan lanbasad, li vote. Be, nou osi, nou pou donn drwa de vot a la diaspora morisienn. Ena plis ki 2500 fonksioner ki tou le lane fer sa travay la. Zot pas dan tou bann landrwa dan Moris pou fer sa lanrezistreman la. Defwa, zot pase, ena dimoun ki al travay, zot pa kot zot, zot pran ransegnman, zot gete, e sa dimoun la, kouma li apele? Li apel tel nom. Kouma zot kone sa dimoun la dan lopozision, mo write off lor lalis. Se pou sa ki lezeleksion presedan, 2019, nou ena plis ki 20 000 dimoun ki pa finn res li al vote. Ou kone kouma li grav sa? Pran drwa fondamantal enn Morisien, avek nou, le Reform Party, nou pou fer sa sistem la vinn online. Drwa de vot a la diaspora morisien. La, aster la, si ou pran enn loan la, 103 terin pou aste konbien? 2, 3 milion roupi? Ou mont enn lakaz lor la rezonab konbien? Ankor enn 2, 3 milion roupi? Bizin 5 milion. Ou pran loan lor 5 milion, dan 15 an, li fer ou 10 milion. Me avek lintere, li double. Aster, si ou dir lor 15 an, enn dimoun bizin repey 10 milion roupi, pran 10 milion, diviz li par 15 an, ou pou trouve konbien ou bizin peye par lane. Kan ou diviz li par 12, ou pou trouve konbien ou bizin peye par mwa. Enn dan lot, li pou fer ou apepre enn 50 000 roupi par mwa. Li inposib pou enn zenn aste 103 terin e mont enn lakaz dan nou pei zordi. Eski ou imazine ou kapav gagn lakaz san pran loan, san pey enn depo e san pey lintere? Reform Party pou fer li. Se le Build, Operate, Transfer Bill. Setadir ki ou gagn bann gran promoter internasional, zot vini, zot aranz zafer la, zot design li, zot finans li, zot build li, zot oper li, e apre zot transfer li a propriyeter. Enn zenn ki design enn travay, ena enn dediksion dan so saler. Li pran so lakle, li al res laba, ena enn sertenn som ki koupe dan so lapey tou le mwa. Li gagn so flat, li al reste. Demin, li zwenn enn tifi, li zwenn enn ti kopin. Lerla zot desid pou marye, zot anvi bouz dan enn two bedroom, li pa bizin vande, re al aste. Li retourn lakle one bedroom, li panse ki two bedroom la, so kontribision ogmante. Demin, alo dir gagn zanfan, koup la gagn zanfan, li bizin trwa sanm a kouse, li retourn lakle de sanm a kouse, li pran trwa sanm a kouse la. Setadir, ou rant lor seki nou apel housing ladder. Ou pa pe pran loan, ou pa bizin pey depo, ou pa pou pey lintere. Ti ena enn madam, enn fwa, mo rapel, sort parti Trou d'Eau Douce, ti anvi mont enn tabazi. An 2015, zot ti met enn lalwa, dir li, ou bizin madam al form enn konpagni. Dir, kouma fer sa? Li pe ouver enn tabazi dan Trou d'Eau Douce, ou ve dir li vinn pou li, al rezistre ar Companies, pou al form enn konpagni pou li gagn akse a finans. Ou pe badine. Bann ti biznes, sa mem backbone de lekonomi sa, sa mem nou kolonn vertebral, sa ki fer lekonomi marse, kree lefe miltiplikater dan lekonomi, et cetera. Tou sa bann zafer ki zot mete pou swadizan fer dimoun vinn antreprener dan Moris, ou poz ou lakestion kifer li pa marse. Me kifer pa marse? Parski tou seki zot mete la, zot MyBiz, Moris, medal, pran loan DBM, et cetera. Se zis akse a finans. Me seki sa antreprener la bizin pou li fer so lantrepriz marse, se enn lankadreman, enn sipor, e sa pena. Alor nou, seki nou trouve, seki pou bizin met enn lekip, nou apel sa the YES Team, Youth Entrepreneur Support Team. Li pa bizin al fatig so latet, al gagn BRN, pa al anrezistre pou TVA, al fer bann papras, al Port Louis, ranpli, al form konpagni, tousala, tousala pou taken care of. Mem so preparasion so kont, et cetera. Piti la inn anvi fer enn metal workshop, li pa konn al fer kont li. Me anmemtan, dimoun gagn drwa investir dan sa bann biznes la. Li existe dan bann lezot pei, se seki nou apel bann angel investors. Alor, pou sa antreprener la gagn kas, se pa zis an term ki li pe al pran kas avek gouvernman, me dimoun, enn sistem de crowdfunding. Dimoun la ena kas pou li investir, enn piti pe al mont enn biznes lavaz loto, sa lot dimoun la, misie Ayan ena 20 000 roupi pou investir, so restoran mars bien, li dir zenes la, be mo investir 20 000 roupi dan to konpagni pou mo gagn sa return on investment ki mo bizin gagne. Fer mwa gagn tigit plis ki si mo al met sa kas la labank la. Reform Party dan gouvernman, 1 % reveni anuel de Leta pou rant dan enn Youth Enterprise Capital Fund. Li pou fer ou apepre 1,5 miliar roupi, e sa kas la pou servi pou finansman de bann proze viab ki fini determine par le YES Team pou bann zenn anba 40 an. Nou anvi lekonomi la bouze, nou anvi bann zenes fer kiksoz, nou anvi zot trouv zot dan sa lekonomi la. Ofet, nou, nou anvi kree enn youth economy dan Moris. Nou pa le zenes ale, nou le tou zenes res la e kontribie dan sa youth economy ki nou pou al set up la. Sa youth economy la bizin vinn enn pilie de lekonomi morisienn. Ti proze akwaponik, bann startups. E nou dir bann zenes la, nou pou donn zot enn grant de 35 000 roupi pou fer sa. Zot fer sa lor zot twa. Enn sistem tiyo ki ou mete, dilo avek so bann fertilizan, tou rant ladan, lor twa lao. Zot pe kiltiv leti, zot pe kiltiv bred, zot pe kiltiv bann zafer, e pe gagne ranpli, hein. Bann zenes ki pe fer sa. Nou pou ed zot ek enn grant de 35 000 roupi pou fer sa. Job Center, se kouma zenes la gagn so travay partou dan bann vilaz, dan bann lavil, travay la ki vinn rod ou, baze lor enn sistem de pwin, meritokrasi. Sa loan registration fee ki bizin peye kan enn dimoun al pran loan pou mont enn lakaz, li pe pran loan ek enn labank, nou pe eliminn li konpletman pou bann zenn de mwin de 35 an. Alor, pa pou ena loan registration fee pou peye lor bann housing loan ziska 5 milion roupi kan ou al anrezistre loan la. Me mo pe dir tou zenes antie Lil Moris, kat kwin Moris, zot tou pou gagn triko foutbol, soulie foutbol, avek tou seki zot bizin, tou atlet pou gagn spike pou galoupe, e se sa bann konpagni la ki pou pey sa aster. Tou konpagni avek profi de plis de 10 milion roupi pou kontribie 1 % de zot profi pou sponsoriz spor a Moris e osi bann lie rekreatif. Spor, li inklir lekip foutbol, volebol, atlet, labox, et cetera. Fer kouma enn konpagni fer 10 milion roupi profi. 1 % li pou fer ou 100 000 roupi. Li pou bizin, dapre lalwa, pran sa 100 000 roupi la, al sponsor lekip foutbol, al aste t-shirt foutbol, soulie foutbol. Mo dir ou pa enn konpagni 10 milion, me mazinn enn labank ki pe fer 10 miliar profi. Mazinn 1 %, 1 % de 10 miliar, me 100 milion roupi li pou bizin met ladan. Me li pou fer so marketing anmemtan. Li pou sponsor bann lekip premie divizion. Li pou ena so nom lor t-shirt. Li pou al fer bann park rekreatif pou ki tou zenes dan Moris gagn zot lekipman, foutbol marse, tou marse dan Moris. Nou ena enn Premie Minis ki pe ramas salte dan dimans. Pa so travay sa. Pa so travay sa. Les lazenes, donn nou bann zenn lokazion al fer bann cleaning campaigns dan Lil Moris e redonn labote de nou pei. Kan bann etranze pe vinn Moris, kan bann touris pe vini, pe trouve ki nou pei zoli, prop. Alepok, nou ti ena bann vre patriot ki ti pe lager pou zot pei. Zordi, lamazorite, boukou nou bann zenn pe tom dan bann fleo a Moris. Nou bizin relev sa bann zenes la, redonn zot lespwar dan le morisianism, refer zot krwar dan Lil Moris e fer zot vinn bann vre patriot. E pou sa, the National Service to Mauritius, li enn mezir extrememan inportan e extrememan for pou lazenes morisienn. Sa bann zenn la, ant 18 e 23 an, pou bizin donn 3 mwa zot lavi, zot letan, enn fwa ki zot terminn zot HSC, pou servi lepep morisien. Al fer bann kiksoz ki pou servi lepei pou lefitir. Se pandan sa 3 mwa la, bann zenn la kapav al plant bann zarb dan Moris. Ou pe trouve ena deforestasion partou, pe koup bann pie santener, pe fer metro pase, ek nou pe kas limaz de nou pei ki ver, ki ena boukou zarb, ki ena boukou fler. Donk nou bizin refer nou bann zenn ale redonn labote a nou pei. E sa, sa 3 mwa la, nou bann zenn pou ed fer sa. Zot kapav osi ale dan bann klinik, ale dan bann lopital, donn enn koudme. Ena osi boukou bann zenn ki ena bann talan. talan informatik, zot kapav devlop bann apps. Zordi, avek sa National Service to Mauritius la, zot pou revinn bann patriot, zot pou zot konserne par Lil Moris e lavenir de Lil Moris. Donk sa, se tre, tre inportan pou ki nou reramenn nou bann zenn pou fer zot vinn bann vre patriot. Reform 60, se bann Young Leaders Program. Nou ena dan nou pei bann zenn ki ena ek boukou talan. Zordi, lesif pe dir nou, ena apepre 20, 25 000 zenn ki pe kit lepei toulezan, ki pe ale, pe al Kanada, Lostrali, Lafrans, boukou pei. Se bann talan ki nou pe perdi e Lil Moris bizin rekonet so bann talan. Se bann talan la ki pou fer lekonomi morisienn e fer Moris progrese dan lavenir. Donk nou bizin rekonet e rekonpans nou bann talan exsepsionel. The Youth Leaders Program pou ed rekonet bann talan, bann patriot morisien, bann zenn Morisien, pou ki nou kapav amenn zot de lavan, promouvwar zot e donn zot tou seki zot bizin pou kontign kiltiv zot talan e fer zot grandi. Donk sa mezir la osi pou bann zenn e pou lavenir de la zenes morisienn. Ke se swa Bhagavad Gita, Labib, le Holy Quran oubien lezot liv sakre, relizie, sak zenn pou bizin konn so bann text relizie, pou ki sa zanfan la kapav distinge ant le mal e le bien e egalman swazir le drwa semin pou et enn bon sitwayin de nou ti Lil Moris. Nou bann paran, nou bann granparan, inn montre nou bann bon manier. Me malerezman, nou trouve ki ena enn mankman dan nou sosiete. Donk, se pou sa ki Reform Party pe introdwir ledikasion sivik dan tou nou bann institision skoler, ke se swa primer e segonder. Sak zanfan, sak zenes bizin kone ki ena dan Lakonstitision de Moris. Li bizin kone seki li ena drwa fer, seki li pena drwa fer e egalman tou so bann liberte. Li bizin konn tou so bann drwa fondamantal, so bann drwa imin, pou personn pa kapav vinn fer dominer ar nou lazenes. Ladrog inn fini rant dan nou bann lekol. Sa pe detrir nou lazenes, sa pe detrir lavenir nou pei. Sak zenn, depi laz primer, li pou bizin konn tou bann mefe de ladrog, ke se swa lor so lasante, lor so lavi familial e egalman lor lasosiete. Reform 62, Ministry of Youth Affairs, enn minister spesialman dedikase pou nou bann zenn. Nou bann zenn, toultan nou met zot alekar par rapor a zot mank experyans ou zot laz. Donk sa minister la, li pou okip tou bann proze ki mo bann kamarad fek prezant zot, kom le Youth Job, donk lanplwa pou lazenes, le Youth Entrepreneurship, donk bann zenn antreprener ki souvan nou evit, nou pa rod finanse, parski zot tro zenn, le Yes Team, le Youth Entrepreneur Support Team, e linovasion kom aquaponic, e egalman the Youth Economy, parski lazenes, li kontribie egalman a nou lekonomi, e se zot lavenir nou pei, e nou bizin ed sa bann zenn la trouv lalimier o bout di tinel. Reform 63, otosifizans alimanter, ou imazine sak lane kout nou 50 miliar zis lor inportasion manze. Reform Party, nou target se bes sa par 20 miliar. Reform 64, pou tou bann planter, nou pou ed zot par enn grant 1 milion pou al fer enn proze idroponik, a kondision ou servi lenerzi soler. Ou ena later, ou anvi fer proze, me ou pena lexperyans. Nou la, nou pou donn ou formasion. Pou ena enn exper ki pou travay ar ou. De lot kote, pri fertilizan pe vinn inpe tro inkontrolab. Nou pou ena enn kontrol total partou dan Lil Moris, pri fertilizan pou parey. Pri pomdamour 20 roupi, e ou vini enn mwa apre, pri pomdamour la vinn 100 roupi. Me kouma ou kapav explik sa? Le Reform Party pe propoze ki met enn nouvo sistem an plas pou kontrol pri bann legim. Pou fer sa, nou bizin vinn explik bann agrikilter ki bizin plante, komie bizin plante e kot bizin plante. Sa li extrememan inportan, bizin fer enn planning efikas opre nou bann agrikilter pou fer zot konpran ki kantite legim, ki kantite pomdamour, ki kantite diferan legim ki bizin plante, pou ki nou kapav sibvenir a tou bann bezwin popilasion, pa bizin inport zwayon, pa bizin inport pomdeter, pou nou tou, nou later bien fertil e nou kapav fer li e nou pou fer li. E pou sa, nou pou bizin asir ki ena enn prodiksion stab toulong de lane e osi asir ki le pri e bien etabli sir lane e ki popilasion pe kapav sibvenir a so bann bezwin. Pou fer sa, enn mezir osi ki inportan, se ki nou bizin servi le sistem informatik, lateknolozi pou ed nou bann planter. Nou trouve, nou al etidie, nou al gete dan lezot pei kouma sa fer. Ena bann gran, gran pei bien devlope ki servi bann sistem teknolozik pou ed bann planter pou plante e pou konpran ki zot bizin fer. Pou sa, nou bizin pou ed gouvernman pou sponsor, pou met bann dronn pou bann planter. Sa pou ed bann planter pou kone ki rezion zot plantasion bizin fertilizan, ki kote pre pou rekolt e pou donn zot enn informasion on a day-to-day basis lor zot tablet, lor zot ordinater, ki zot bizin fer, kot zot bizin fer e ki zot bizin itilize kom fertilizan pou ki zot plantasion kapav grandi, kapav et bon e ki donn lapopilasion lanouritir ek tou bann legim ki bizin. Ou ena enn ti baba an ba az, pena delo. Ou ena vie paran lor lili, pena delo. Ou ena manze pou kwi, pena delo. Nou tann bel bel mo. Ou kone ki ete sa? Ou'nn deza viv sa? Pena delo. Dimoun vini plengne, plore, pena delo. Kamion delo pa pase, zis pou twa. Zestion delo, amenazman dren, delo 24/7, me apre 55 an nou lindepandans, touzour zero solision. Nou pou met an plas plizier proze pou fini sa problem delo la. Ranplas tou bann tiyo ki la depi lepok kolonial, fer bann dren, rekiper delo depi bann larivier e kot dilo sourse. Apepre enn kou 23 miliar. E nou montre ou diminie gaspiyaz, rekiper larzan e fer proze konkre. La nou trouve debordman, lapli, li sagrinan, fer leker fer mal. Kan ou trouve ena dimoun pena delo, alor ki boukou delo pe ale. Rain harvesting, nouvo proze, nou Reform Party, nou pou fer dan 10 rezion de lil bann stokaz delo. Bann lotel 5 etwal, pie dan lo, inn bien zwir pandan dezane avek zot bay. Pou bizin investi dan proze desalinman. E sa bann proze delo resikle la, zot pou kapav servi pou zot mem e sirtou bann vilaz ozalantour ed zot pou delo. Ou ekout radio, antan ki enn zenn ki anvi travay avek sa lekip la pou enn nouvo Lil Moris, mo bizin informe, dokimante e azir. Mo tann lekonomi ble, mo tann lor ble. Kan mo sort lor sime, mo zwenn mo bann kamarad, zot granparan ti peser, zot papa peser, zot mama peser, zot konn lapes. Me selman, zot pe bizin travay dan konstriksion, zot pe bizin travay dan lotelri, e mo dir zot, be kave, pena pwason dan lakour, pena devlopman. 2019, nou depans 9 miliar zis lor inportasion pwason. 2020, 2021, 12 miliar depans lor inportasion pwason. Li inakseptab sa. Nou viv lor enn lil antoure avek 2.3 milion kilomet kare, nou lespas maritim. Sa pa interpel nou bann dirizan? Nou, Reform, nou pe vinn avek enn mezir pou relans nou sekter lapes. Dabor, nou bizin enn baz, enn baz, enn lekol de pes e de formasion ki pou fer dan lesid, parski ou bizin profesionaliz sa sekter la, ke se swa an term teknik, ke se swa an term sekirite e ke se swa an term zestion. Nou met an plas 100 bato semi-indistriel an lease, parski ou bizin donn lekipman pou kapav al lwin, pou kapav gagn pli boukou pwason. Mintnan, kan nou gagn sa pwason la, nou bizin met enn zafer an plas, konservasion pwason fres. Nou pou fer enn por de pes a Mahebourg pou kapav met tou sa sistem la an plas e fonksionel. Kouma amenn kas, kouma amenn reveni dan Moris, kouma reamenn prosperite, kouma fer nou pei dekole, avek lefet ki nou koz de langaz, avek lefet ki nou enn zoli pei, nou resours, se resours imenn osi, se fer bann dimoun vinn set up zot biznes a Moris, san ki zot abit a Moris. Boukou pei inn fini met sa, hein, Malta, Estoni, Malezi, an Arabi Saoudit, et cetera. Lemond pou bouz avek teknolozi devan. Si nou pa bouz avek platform teknolozi, nou pou res primitif. Ou'nn trouve dan period lockdown, dan Covid, kouma tou biznes inn marse, ti pe travay lor Zoom, ti pe fer conference call, bann labank, tou bann biznes ti pe marse, vre manti? Selman sakenn ti lockdown dan so lakaz. Se le proze de Digital ID Residence. Se enn proze pou fer bann dimoun vinn rezidan elektronikman dan Moris. Mo explik ou. Ou ena enn konsep de bann digital nomads ki travay partou dan lemond. An Ostrali, an Angleter, ou trouv zot pe asiz dan Dubai, pe asiz partou. Me zot pa rezidan dan okenn pei. Zot travay 3 mwa isi, 3 mwa laba, et cetera. Nou pe kree enn sistem kot ninport kisannla dan ninport ki pei dimond, li anvi set up enn biznes dan Moris, li kapav fer li. Li anvi ouver enn konpagni, li kapav fer li. Li anvi ouver enn kont banker, li kapav fer li. Li anvi anplway dimoun dan Moris, li kapav fer li, mem li pa la. Lemond kan pou bouze divan, ena nouvo sistem metaverse ki pe vinn an plas. Avek virtual reality, ou rant dan enn boardroom dan Lamerik, ou pe donn dimoun lame, ou pe asize, ou pe diskit pou proze, ou pe sign dokiman avek electronic signature. Se sa ki lemond pou arive divan. 5 an, 10 an, 15 an divan, se sa ki pou arive. E se la kot nou fer enn dimoun vinn rezidan a Moris elektronikman avek le sistem de digital ID. Deza, an term kas ki amene, enn fee de 1250 euro, 250 euro pou ladministrasion, 1000 euro ki rant dan lakes gouvernman. Le but, c'est d'avoir à Maurice 500 000 electronic residents sur une période de 5 ans. E deza, li fer ou, si ou pran 1250 euro zordi, 50 roupi, ou miltipliye li par 500 000, fer ou 30 miliar roupi ki rant dan lakes. Si zis ou resi met sa an plas e ou resi fer sa 500 000 digital residents dan Moris, ou pou fini amenn 30 miliar dan lakes. Seki li pou kre lanplwa dan pei. Mazinn bann kont banker, mazinn bann labank. Si ou ena 500 000 digital residents, zot ouver zis 100 000 kont banker. Mazinn ou ki kantite labank pou anplway pli boukou dimoun. Si zot met 100 000 konpagni, mazinn ou konbien dimoun pou gagn lanplwa. Se enn revolision dan le sistem. Li kas sa vie sistem offshore la, isi kase la. Parski aster li vinn substance based. Mintnan, tou se fe atraver bann vre aktivite fizik ki pran plas. Alor, dimoun la ki asiz deor, li set up so konpagni dan Moris, li anplway Morisien, Morisien ki pe fer ladministrasion, so faktirasion fer dan Moris, e li pe fer tou so biznes remotely depi dan so pei, me se Moris ki pe benefisie. Sa, se enn revolision lor kouma ou amenn kas dan pei. Moris bizin vinn enn leisure island, vinn enn entertainment island. Seki Bondie inn donn nou, nou ena soley, nou ena lesiel ble, nou ena lamer, enn zoli pei. Si ou ena anvi fer touris bouze, al dan so next faz de devlopman, ou bizin fer Moris vinn enn entertainment island, fer Moris vinn enn leisure island. E seki Reform Party pe anonse, se nou pou al kree Festival City dan le sid de lil. Se enn mega proze touristik dan le sid, kot tou artis lokal pou kapav perform, zot pou ena enn plas pou zot mintnan. Ou pou ena bann zafer kouma le Cirque du Soleil morisien. Ou gagn konbien dimoun ki al an Afrik di Sid pou al gout divin, oubien pou al an Itali, oubien an Espagn. Me isi, se la route du rhum. Parski pa bliye, nou ki fer pli bon rom dan lemond antie. Touris pou vini pou sa. Nou pou ena bann live fashion shows, bann gran fashion shows o nivo internasional, pa dan Milan, pa dan lezot, bizin fer dan Moris, parski nou ena tou fasilite pou sa. Ki bann live events, bann konser internasional, se enn plas vibran, enn nouvo city, Festival City, ki pou booste lekonomi morisienn. E osi, nou pou met le konsep ki enn fwa par an, pou ena enn mwa, kot pou ena enn gran karnaval a Moris, parey ou ena karnaval dan Rio de Janeiro, ou ena karnaval dan Notting Hill Gate, dan Langleter. Imazinn ou konbien touris e konbien aktivite, konbien lanplwa sa pou kree dan nou pei. E sa devlopman la pou fer dan le sid de lil, ki ziska zordi pena gran devlopman. Bondie donn nou lamer, lor ble, nou ena 2,3 milion kilomet kare lamer. Me nou bizin konn servi seki Bondie donn nou, lor ble. Tou bann gran konpetision internasional, regat, bizin fer kot nou, nou bizin met fasilite pou sa. Bann gran konpetision internasional, windsurfing, kitesurfing, mem bann konpetision big game fishing, pes o marlin, kours de vwalie, tou sa bann zafer la pou ena enn mwa diran lane ki pou et dekrete kom le Festival International de la Mer, kot tou sa bann aktivite la pou pran plas a Moris. Nou pe fer tou sa touris la vini, nou pou introdwir enn tourist levy fee. 25 ero, se nanye ditou pou zot. 25 ero, si ou miltipliye par 50 roupi, e nou gagn milion touris par an, la deza, li fer ou 1,2 miliar roupi anielman ki nou gagn. E si le nomb de touris monte, parski taler la, kan mo pe koz lor electronic resident, pa bliye, ou ena enn milion touris ki vini, ou kapav fer li ranpli so form electronic resident, laeropor mem, enn tip de business tourism. Tousala posib, e tousala nou pou fer li, parski nou ena vizion, nou ena kouraz e nou kone ki bizin fer e nou pou inplimant li. Alor, 1,2 miliar dan lakes pou zestion de Festival City, pa bizin pran larzan kontribiab. Sa 25 ero ki sak touris kontribie la mem pou sifi 1,2 miliar pou zestion de Festival City anielman. E nou pou kree sa lanvironnman vibran ki pou fer nou lekonomi bouze, lekonomi marse, dimoun gagn travay e osi amenn enn zwa de viv. Marse lor lari zordi dan Moris, pena enn dimoun ki, kouma dir, ena enn sourir lor so figir. Nou pou ramenn sa sourir la, mo promet ou, nou pou ramenn sa sourir la lor figir. Night markets. Ou anvi al manz briani, be pou vande laba. Ou anvi bwar alouda, pou vande laba. Ou anvi al aste linz, pe vande lor lari laba. Les tou marsan anbilan vande. Met street food, les night market la marse. Lari Desforges, ant samdi tanto ziska dimans aswar, nanye pa arive laba. Ferm Lari Desforges la, pran depi kot minisipalite, teat la, ale mem ziska kot lakaz Ramgoolam laba, ou ferm sa, Lari Desforges la, depi samdi 5 er alondir ziska dimans 9 er, tou dimoun dan Moris kone ena enn plas pou ale, parey kouma ena dan Lindonezi, dan Malezi, dan Singapour, dan tou sa bann pei la. Fer lekonomi marse, pa nek anpes dimoun la vande lor lari, apre ki li fer? Ou touy so biznes, ou touy so bouse manze. E la nou pe koz met sa kat plas dan Moris. Savedir enn fwa par semenn, premie a Port-Louis, semenn answit a Rose-Hill, Patrick bien kontan. Lot semenn, Mahebourg, Arnaud bien kontan. E apre, biensir, a Flacq, tou dimoun Flacq bien kontan. Be sak semenn, enn night market pou kree sa lanvironnman vibran la. Nou pou kree enn fon pou ki tou bann Morisien ki al letranze, ou kapav investi dan sa fon ki pou met an plas la, pou gagn retour, biensir, lor ou investisman, e enn retour ki garanti par gouvernman. Si tou sa Morisien la, de milie e de milie de Morisien investi dan le Diaspora Fund, li pou donn nou kas pou nou kapav fer proze pou lepei. Nou pa pou al pran det piblik, nou pa pou al met lame, fini rezerv Labank Santral, nou pe kree bann sistem kot amenn kas pou ki kapav fer devlopman ki bizin fer dan pei, pou ki Morisien kontribiab pa soufer. Me tou Tou manm diaspora ki pou ed lekonomi morisienn, investir dan le fon, zot bann savings, zot bann fixed deposit, e zot pou gagn zot lintere, biensir, desi, zot pou gagn osi enn lot lavantaz. Depandan lor komie zot investir dan sa fon la, zour zot vini pou aste enn ti bout terin dan Moris pou zot vinn pou zot retirement, nou pou fer zot pa pey lanrezistreman dapre zot investisman lor sa terin la. Laba mem fer salon de la mezon, laba mem fer banke deta, laba mem Pravin Jagannath pe dir li pe al donn briani pou donn tou dimoun 13 500. Pa kapav avek sa vie zafer Swami Vivekananda ICC ki ena la. Bizin enn nouvo International Convention Centre. Se fer Moris vinn enn international conference hub. Se enn de bann proze ki pou finanse par le fon ki'nn kree par Diaspora Development Fund. Nou ena tou lezatou pou ki tou sa bann gran konferans internasional la vinn fer la. Nou form parti de SADC, nou form parti de COMESA, e dan Linion Eropeenn, e osi bann lezot dan Lazi, dan Singapour, dan Dubai. Tou sa la bann gran konferans ki fer internasional, fer Moris vinn enn international conference hub. Kan mo ti minis servis finansie, nou ti fer fer enn gran konferans internasional lor larbitraz, e fer Moris vinn sant larbitraz internasional. Ti fer enn gran konferans dan Lenor, e kan sa konferans la ti fer pran enn semenn, tou avion, trwa vol Emirates, Air Mauritius, tou ranpli, tou lotel dan Lenor ranpli. Me mazinn ou si ou pe fer enn konferans sak mwa dan Moris ki arive, ou ranpli tou lotel, ou ranpli tou siez avion, ou bizin amenn ankor lezot avion, ou pou les Qatar Airways tou vini lerla. Se sa ki devlop pei. Me pou sela, ou bizin kree, konstrir enn nouvo Mauritius International Convention Centre. Se te sa ki ti pe al set up sou le proze Heritage City. E zordi, mazine kot ti pou arive si ti fer tou sa la. 1 kilo sandalwood vann apepre 200 dolar. Si ou plant enn pie, dan 15 an, pie la mature. Li donn ou andan, dibwa andan la, omwin 20 kilo minimem. 20 kilo par 200 dolar, enn pie, ou gagn 4000 dolar. Lor enn arpan, ou kapav plant, si ou kiltiv li bien, ou kapav plant 400 pie. 400 pie miltipliye par 4000 dolar, fer ou 1.6 milion dolar. Zis lor enn arpan. Kan ou pran enn arpan, pe amenn ou 1.6 milion dolar. Si ou plant lor 1000 arpan, li fer ou 70 miliar roupi. Reform Party, nou pou redwir det piblik Moris dan 15 an par 70 miliar, zis par plantasion de sandalwood. Bann la pran det met lor ou latet, lor latet ou zanfan, nou, nou pou ale limit sa det la. Parski nou, nou pe get 15 an divan. Isi, ki zot pe fer? Pe donn 650 arpan pou al fer rave parties dan Grand Bassin. Ou'nn ale Gris-Gris, ou'nn kas enn poz, ou'nn gete kantite divan gagne toultan. Soufle tou sa bann rezion de lil la. Avek South East Trade Winds, ki kantite divan bate, nou pou vinn avek enn proze de wind farming. Bann gran konpagni internasional, ou dir zot vinn set li up, met bann eolienn dan lamer. Tou sa lenerzi la prodwir avek divan, pa prodwir avek diesel. Mazine komie diesel ki pa pou bizin inporte aster. Mazine komie kas, komie dolar pou res dan pei. Pa pou bizin mont pri lesans pou fer dimoun al pey pli ser, pou ki servi sa kas la al inport diesel pou al fer kouran. Parski ou pou gagn kouran la avek seki nou apel lenerzi ver. Le proze, se zot design li zotmem, zot finans li zotmem, zot build li zotmem, zot pou oper li pandan omwin enn vintenn dane zotmem, e apre zot pou transfer li tou pou vinn pou Leta morisien. Kouran ki zot pou prodwir, li pou rant lor grid, e biensir, zot pou fer zot profi avek linvestisman ki zot mete, me apre tou sa sistem la pou vinn pou nou. Alor, sa se le proze wind farming. Tou bann self-employed ek bann antreprener dan Moris pou kontan, parski bizin relans lekonomi. Nou pe donn enn amnesti tax, penalite fiskal, tou bann self-employed ek tou bann peti antreprener pou le dernie 4 an, parski inn tro pas mizer. Sa pou amelior zot cash flow, sa pou fer lekonomi bouze. E kan zot fer lekonomi bouze, dimoun pou gagn lanplwa. E de tout fason, soyons honnêtes, zot pa ti ena kas pou al pey sa bann tax la, sa bann penalite la. Li ti zis enn fardo lor zot. Me ou bizin tir fardo la, les zot respire, refer biznes la marse, les lekonomi la bouz delavan. Alor pou 4 an, nou pe donn zot sa amnesti, tou tax avek tou bann penalite fiskal pou bann self-employed ek bann ti antreprener. Nou fer de laplas pou ki bann zenes kapav rant dan sekter piblik aster. Early option pou retirement dan servis sivil. Nou pe met enn mezir revolisioner an plas. Mezir for. Tou dimoun ki'nn fer 28 an dan servis piblik, si li pou koumans enn biznes, nou pou donn li so lump sum ek so fasilite retire, li ale, li al fer pei la marse aster. Nou anvi fer dimoun vinn antreprener dan pei. Seki mwa, mo'nn trouve kouma enn minis, kan mo'nn travay avek boukou fonksioner, boukou mo'nn aprann ar zot, mo'nn aprann boukou avek bann fonksioner. Enn zafer ki mo trouve, zot ena boukou kontak e zot ena boukou konesans. Me si ti fer sa boug la al travay, kouma dir, set up enn biznes dan Moris, be li ti pou fer extrememan bien. Me selman li bloke, parski li pa pou kapav ale aster. Kote li fini so 33 an servis, lerla li gagn so lump sum, li gagn so bann zafer. Li pou gagn so pansion, li pou gagn so lump sum parey, a kondision ki li investir sa lump sum la dan enn nouvo biznes, li koumans enn antrepriz dan Moris. Si li dakor pou fer sa, lor 28 an, li kapav retire. E nou pou presipit sa pou omwin 5 an. Kan enn dimoun pe sort 28 an, li ti pou res ziska 33 an. Kan ou get bidze gouvernman, wages, lapey, minister paraetatik, gouvernman, pe vinn preske lamwatie reveni pei, e li pa soutenab dan le long term. E nou pou bizin alez sa fardo la lor sa bidze gouvernmantal la. E si sa bann dimoun la, zordi zot retire lor 28 an, zot koumans zot biznes, zot pou ed lekonomi, savedir ki kas la pou res dan lakes. Pou laklas mwayenn e tou bann dimoun ki pe fer zefor, sirtou bann paran, bann travayer, bann dimoun ki gagn ant 25 000 a 75 000 roupi dan Moris. Enn formil, se ou relans lekonomi atraver bann tax cuts. Kan ou les pli boukou kas dan lame dimoun, li kapav depans plis, lakonsomasion e linvestisman, biensir, ou pou fer dimoun la fer biznes marse. Alor, dapre tou nou kalkil finansie ki nou'nn fer, li posib e nou pou fer li. Nou pou bes income tax a 5 poursan pou tou bann salarie ant 25 000 a 75 000 roupi.